Tziu Bobore Bardi, su contu 'e su peu Muliache. Duos frades, tziu Ghisparru e tziu Peppe, fin ghirande dae traballare e fit notte 'e luna. Cando che sun arribbaos a su petorru 'e Janna Ventosa, tziu Peppe non nde podiat prus ca l'aiat garrigau sa frebbe e si sun dèpios firmare. Tziu Ghisparru s'est sètiu a costazu 'e su frade, s'at postu su fusile in mesu 'e ancas e s'at allutu sa pipa. Tziu Peppe s'est corcau chin sas ancas in mesu caminu, ca fit aturdiu dae sa frebbe. Bastet chi tziu Ghisparru at intesu custu sonu 'e cadenas, est abarrau ascurtande e pompiande a bìere si podiat cumprèndere ite fit. Bastet chi biet una pupa e si l'annotat e biet chi cussa cosa li fit benende a supra. Si l'annotat bene e biet custos ogos rujos che focu, Juchiat cadenas ligadas a unu pede e pariat unu dimòniu. Fit prus mannu de unu porcu e prus minore de unu boe. Fit comente unu trabu minore. Tziu Ghisparru deretu mutit a tziu Peppe, ma issu non rispondiat ca juchiat sa frebbe arta. Tando at aggarrau su frade a ancas e che l'at tirau da mesu caminu. Custa cosa tando s'est parau in dannantis issoro, si los annotat e dat borta e si ponet a cùrrere a cucuru josso Chin cuddas cadenas a tira e tzernente fit fughinde bocabat su focu dae pedes. E ch'est isèrghiu a sa banda 'e Maria Frunza, ue bi sun sas bìrghines. Chin su sonu chi fachiat pariat unu dimòniu. Tziu Ghisparru nabat chi cussa cosa fit un'anima mala. Su contu mi l'at contau isse etotu. Tziu Ghisparru ch'est mortu. Sa sorre, tzia Luisedda, nat chi cuss'umbra fit su balente, ca issa nat chi l'at bidu àteras bortas.